wan bibînin. Her bilen her. Keşke o şaşkınların mezarların başına koymasak. Böyle sade daha güzel olur. Ne alırsan? Kane gelo şahe yarem kan khadiye Ali neseb Kane gelo şahe kiram Yani Muhammed Mustafa. Dema çiroke. Bele. Em vî hefteyê jî ka em ê ji welatê Hêzanê, ji welatê Üstad Bediüzzaman. Mehmet abi hazırsın. Buna şey diyorlar. O kolonya şey diyorlar. Kolonya. Bura hakkı sadece bizim bildiğimiz bütün yemek değildir ha. Şimdi biz yol arkadaşıyız da ben senin Kafayı yedi ya. he ya 2,5 saat yazdı bize. Kesin Mehmet abi. Yani kendine bir arlara var ya. Karagöz. Telefon. Şeye bastım da abi. İnanın çok mutlu olduk. Yani bu geziyi yapmakla çok mutlu olduk. Tabii biz bir program çekimi yapıyoruz. Doğal olarak güzel kareleri yakalamaya çalışıyoruz. Yalnız karşılaştığımız bir husus bu köy aslında çok ziyaretçisi olmasına rağmen imkanlar anlamında, sosyal imkanlar anlamında eksikliklerin olduğunu gördük. Mesela örneğin Üstad Bediüzzaman'ın doğduğu evi gördük, elektriğin kesildiğini gördük. Yani hakikaten çok üzüldük. Bu kadar ziyaretçisi olan bir mekanın elektriğin kesilmesi acaba bu imkanı olup da burayı bilenlerin ayıbı mıdır yoksa devletimizin ayıbı mıdır? Onu değerli dinleyicilerimizin, seyircilerimizin takdirine bırakıyorum. Ayrıca köy yollarının her tarafının bozuk olduğunu gördüm. Bir düzenin sağlanmadığını gördüm. Bu kadar ziyaretçisi olan bir yerin dini anlamda, inanç anlamında
potansiyeli büyük olan bir yerin bu halde olmasını gerçekten ben yadırgadım, yani kendi adıma program yapımcısı olarak bunu yadırgadım. Buna en kısa zamanda yetkililerin el atması, imkanı olanların da imkanlarını seferber edip inanç turizmi anlamında bu güzel mekanların güzelleşmesi için gerekeni yapmasını talep ediyoruz, istiyoruz, umuyoruz. İnşallah bu sesimizi duyanlar bu şekilde inşallah gerekenleri yapar ve eksikleri tamamlarlar inşallah.